Nias kiag nias kiag, ub, neb nias tiag tiag sav, ib npaj ntxiv thiab soj. Ub, txiv hlob koj nias tag koj hluas zog tuaj lawm sav. Txiv hlob koj xav li cas rau nws xwb? Kuv xav hais tias nws txawj nias heev. Yog li ntawd tus muam koj, koj xav li cas thiab? Nws tus nplaig qab heev. Kuv twb tsis xav li tias ua cas tus nplaig yuav loj luaj li. Yuam kev los lawm, tuag los kuv yog niag kab thawj xwb sav. Ui ui, tos tsawm tos tsawm, neb mas txhob maj maj mas, txias txias tus kwv, txias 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 txias, koj yuav muab nws tus nplaig noj na. Thov ntxim thiab tus tij laug qab dhau lawm. Yog li ntawd tus kwv koj lub npe li cas? Kuv lub npe hu ua Me Nub no. Yog li ntawd tus muam thov nug koj lub npe seb. Kuv lub npe hu ua Tuam Leej Kuab no. Au, tswv ntuj, kuv yuam kev los, txaj muag luaj li. Nyob ntsej muag rau tom koj yuav tov tua puas yog? Mas ua si xwb na tus kwv. Ua si ua si, kuv twb tawm YouTube tam sim no na, ntsej muag rau tom kuv poob ntsej muag tas li, koj ces kuv lawm, muaj ib niag neeg muaj kuv caum ncaws lawv tsis tshua dej li nyob ntawm no pab kuv lawm.